In carosa. Ecola. No, no go coragio, no. Senti, ea tira drito, a se alontana. Sarà qua subito. Eh sì, subito. Lasime andar, Alessandro. Lasime andar. Ea vedarà doman, varda, ancuo no poso, no poso, fame sta carità. Andemo, stupida, cosa gasto paura? Che a ne magna? E a magnaremo noialtri quea siora. Ma no, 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 a xe, no so cosa, me torna in mente tuto. La me fa squasi paura. Paura? Ea a noialtri? Povera dona anca ti. A mi a me fa ira, a mi a me mete in corpo na serta inpasiensa che penso che a vedarò finalmente in viso, sta mia siora niora. Penso invese che nostro fio no lo vedaremo più. Ne xe tocada a nu, e cusì sia. Ma ostrega, ea ga da scontare tuto, sa. A poco a poco, tuto quel che a m'à tolto, a ga da restituirmelo in tanta rabia che i a farò ingiotir. E a vedarà se so bon de comandar. Ea che xe stada a causa de a ribelion de mio fio. I dixe che a xe tanto bea. Vedaremo, vedaremo, anche e so beese qua dentro e contarà poco. Ma cosa fa che no a vien? E dovaria esare za qua, e el treno xe un quarto d'ora che el xe rivà. Stavolta xe ea. Xe ea, xe ea. Sì, la carosa se ferma. Rosa, Rosa! Avanti, inpisa el lume. Xe rivada? Sì, fe presto, avanti. Coro, coro. Gesù Maria, me trema e gambe. Ghe semo. Ea se comoda. Eco el paron. Ghe porto in camera e vaise. Ga fato bon viazo? El pol imaginarse. Ndemo via, no a pianza. Ma dove xe andà mia mugiere? Ea gera qua a compatisa e a vegnarà subito. Mi lo ringrazio. No inporta, ma ea se comoda, ea vegna avanti. Se savese cosa che provo a esare qua, nea casa dove che el xe nato. Qua el dovea morir. El destin no ga voesto cusì. El destin, el destin. Via, ea se cava el capeo. No me dà gnanca a man. Per causa vostra gavemo soferto tanto. Par cosa me ricordeo ste cose? Parché no a se maraveja se no ghe fasemo e acogliense che forse ea se spetava. No, sior Alessandro, acogliense no me ne aspetava. No parché gabia dei rimorsi, ma parché na disgrazia ga fato deventare ireparabile na distansa che lu, caro, el sperava provisoria. Ma vegno in nome suo. Vegno par pianzare el steso dolore che li fa pianzare lori. E spero che questo ne unirà. Mi no digo che no gabia da esare cusì, ansi, lo desidero. Ma anche se xe a prima volta che se vedemo, ea no ga da sentirse foresta qua dentro. Mio fio lo ga desiderà prima de morir, e adeso a so volontà xe più alta, più imperiosa de a mia. Per amor spero de poder restare qua, come per amor so vegnua a far parte de a so famegia. De questo xe mejo che no ghe ne parlemo. Epure, varda, go fede che se ghe ne parlesimo no saria mae né par lu né par mi. No credo, no credo. Come che el vol. Ma so muger, quando podarò vederla? Lo desidero tanto. No capiso gnanca mi, a iera qua e a xe sparia. Ea senta, ea fasa na cosa, ea vaga a meterse in libertà, po ea torna, magnarà un bocon e ghe sarà anche adee. Grazie. Adeso a faso compagnar ne a so camera. Rosa! Rosa! Compagna ne a so camera a signora. E a parona, dove xea? Mi no a go vista. Va ben. Ghe torno a dir che a xe in casa sua e a fasa el so comodo. E a spetemo. Gnanca una parola no ti xe stà bon de dirghe. Varda dove che a iera. Gnanca una parola. E a te incantarà, anca ti. A sta fresca, queo che no go dito, ghe dirò. No ti ghe dirà gnente. E sì che par ea, par ea che gavemo tanto soferto. E a ne o ga portà via. E adeso a vegnarà qua a portarne via anca quel che ne resta de lu. Basta solo a pensar che a me ne parlarà, me vien fredo. Anca el nome de mio fio su la so boca me fa sofrir. Ti dovevi dirghelo questo. Ndemo via, ea parona de casa te si ti. Cosa me inporta a mi, oramai? Andarghe drio voria e asarghe a ea tuta la casa. No ti xe stà bon de farghe gnanca un rimprovero, gnente, gnente, va là, va là. Ti me fa star zo l'anima, cosa voristo, che a ricevese a sciopetae? Varda che no me daga basi, sastu, parché guai. Ma no, no, ndemo via, ea parona de casa te si ti, ndemo, no sta far cusì, ndemo. Vogio che a me asa in pase. Ma sì. Che no a me diga gnente. Ma sì. Che no a me diga gnente, che no a me parla. Ma sì, che no te parla, no, lasa star, te vedarà che ndarà tuto ben. Invese, preparemo la toea, no? Ndemo, te vedarà che tuto ndarà come che deve andar. Poi se parlaremo, se spiegaremo, e se a alsarà la cresta, a ghe la faremo sbasar, eh? Sì, no ti a ga sentìa. No a ga rimorsi, ea. Ea se lo ga tolto, ea lo ga portà via, ea lo ga fato morir. E deso a vegnarà qua a farme a spia a mi, quando che pianzarò. Ti dovevi dirghelo questo. Cosa vuto che a fasa? Vuto che spara drio a sta dona? Ndemo! Eco, eco. Eco, eco un corno, mi no go mai fato via nae nisun. In fin dei conti, a xe un ospite. Prima no te disevi cusì. Va, fate benedir, prima e dopo. Ah, sì, ma sì, sfoghite co mi, parché tanto ti sa che no ti xe bon de parlarghe. Sì, xe vero. No so stà bon. Ah, dunque ti ghe vol ben? Ma cosa distu, vecia mia? Ma no, ma no, ea xe tuta n'altra roba. Adeso che me la trovo davanti, ea xe tuta difarente da come che me la gavevo imaginà mi. Prima ea gera quea che me ga sposà mio fio contro a mia volontà, co a mia proibision, che lo ga destacà da sta casa e condoto cusì lontan. Cusì lontan che no torna più. No sta pianzar, avanti, che ti ga pianto tanto. Ma adeso che me la trovo davanti, tuto queo che volevo sigarghe sul viso, no so bon de dirghelo, no so cosa far par dirghelo, me spiego? Questa xe a me paura. Ea xe tuta diversa da come che me la imaginavo. E col viso che xe diverso da come che me imaginavo. Invese me trovo questa davanti cusì, no so stà bon de parlarghe, insoma, eco. Sì, sarà anca cusì. Mi varda, za no la poso vedare, eco. Ah, gnanca mi, gnanca mi. Ma no so stà bon de dirghelo, ma ghe lo dirò. Xea bea? Bea, sì. Come ga i oci? Ah, scuri, do ocioni. Come gavarà volesto ben. Ecola, ecola qua. Varda, varda che no me basa, sa, ma no, che scampo. Ma lasa stare, no. No vogio basi, no vogio. Ma no, te me pari na putea. Ma ti ghe dirà calcosa, no? Ma sì che ghe lo dirò, ma adeso ti tasi. Questa xe mia muger. Riverisco. E me scusa se no so vegnua prima. No, no la diga cusì, come desiderava de vederla. Grazie, grazie. E me vegna visin. E se comoda, piutosto, e magna calcosa. E me vegna visin, e a me daga a so man, cusì. Quante cose go da dirghe de lu, ma ea in compenso a ga da volerme ben. Eco qua, eco qua, un poco de brodo caldo e un deo de vin. Avanti. No, no, el me scusa, proprio no poso. Ma ndemo, no fasa complimenti, ga sugestion de mi. E varda, e aso libera qua co mia muger, fra done se se intendarà megio. Avanti, se se intendarà. Vegno anca mi? Ma no, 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 faghe compagnia, ndemo, faghe compagnia. Gesù Maria, Gesù Maria. Come me fa ben restar qua co ea. No, ea se senta visin de mi. E la gaveva sempre in mente, e col diseva la mama, ghe se impigniva a boca come un puteo. Za, el xe sempre restà un puteo. Fora de casa energico, forte. A casa un fio che zogatoeava. E el tornava stanco, ma co una fame da lupo, e el rideva, e el ciasava. No, la resta qua. E a me asa star. Via, via. Ea se sforsa de volerme ben un pocheto. Gavemo da pasar tanto tempo insieme e lo pasaremo qua, unite. In sta casa che a ga da esare piena de lu. Mi so che no a me vol ben, so che a ga dea pretension contro de mi. E par vinserla, par diventare calcosa pa ea, me afido al nostro Carlo. Parlandoghe de lu, la farò pensare anca a mi. Mi no ghe vogio mal, ma ea sa, mi so rustega, e me creda, e ghe o domanda a tuti. A mi no me piase de parlar. Che viagio, siora Adele, che viagio! Nol finiva mai. E mi pensavo a un altro viagio, alora pien de speranse, visin de lu. Adeso invese, na povera vedova che no ga nisun al mondo. Nisun al mondo. No ghe fa pena sta idea? E a me fasa ea da mama? No, mama no. Mama più de nisun. Gnanca a lu no ghe inportava più che mi fose so mama. Ma no, no, no. E lo so, so, so. No ocore gnanca che a vegna a contarmelo. Ma bisogna esare cativi, cativi par tormentarme cusì. Mi no go fato gnente. Ah, Signor, quanto mal, quanto mal. E adeso i vien dirme che i pianse, che i ciasava, che i rideva. Ma mi no. Qua dentro nesun ga ridesto più. E quando che el xe ndà via, ostinà a sposarla anca contro la volontà de so papà, nesun ga più alsà la vose qua dentro. Come che a ne trova, semo sempre stai. El xe morto do volte par nu. Alora e adeso. Ma prima gavevo na speransa, un fià de speransa che tegnevo sconta in fondo al cuor, par paura che Alessandro, parché credeva, invese, anca lu, povero vecio, che crolo. E intanto lori i rideva, i ciasava, lori. No, no la intenda cusì. Go faeà mi, no xe questo che voeva dir. Ansi, sempre in mente la gaveva. El me ga anca dito de saludarla. E quando? Poche sere prima, me par de sentirlo. Guarirò? El me ga domandà. La stansa iera scura e no m'à visto pianzar, ma no podeva parlar. Ben, chisà, el dise, ma me vedo ancora tanta vita davanti. Ma se mai dovese esare, povera mama, saludila ti. E po? Altro? Altro. Dopo ga ciapà el delirio. Come el ga da aver patìo? Tanto. El cavava el cuor. E ea? Ea o ga visto? No me so destacada da lu un momento. Ea sì, ea sì, e so mama no, mi no, so mama no, questo xe stà ingiusto. Mama! No so mama, no go più mio fio, no so mama. Sì, la xe sempre mama. Adeso la mia mama. Vedea, mi sì la conoso, parché lu gaveva sempre el so ritrato sul scritoio. Varda come che la ga i mia oci, el diseva. I so oci precisi! E che sogni pal giorno che si saresimo riconciliai. Te compagnerò inte a me casa e i te contarà de quando che gero puteo. Me contarà a mama de quando che gera picolo? No, no, gnente no ghe contarò. Da picolo el xe stà mio, tuto mio. No ghe contarò gnente, no vogio contarghe gnente, se no a me porta via anca queo. Come che a me o ga tolto da grando, come che a me o tol adeso. Che mal che la me fa! La me scusa, la me scusa, mi so usà star da sola. No ghe darò fastidio mi qua dentro. E starò là, a varda, nel me canton. Ea fasa quel che a vol. Ma ea me asa star. Ma dunque devo esare un'estranea mi qua? Ma no, cosa dise? Ea sarà la parona. E ancora, e ancora, e dir che so vegnua con tante speranse, gnanca na parola bona! Ben, ben, adeso ea se calma. Adeso xe tardi, mi vago in leto. La so camera ea ga vista. Bonanote. No, cusì xe tropo. Xe ingiusto che i me trata cusì, xe ingiusto! Queo che go patìo mi, xeo stà giusto? Dio, ma ea me odia! Cosa dise, cosa dise? Ea parla pian. No, vado via, vado via, no so miga de fero, bati e bati sensa pietà! Ea parla pian, ea parla pian, ea varda, vorla farme strapasare da me marìo, ea parla pian, a ghe domando scusa. No, bisogna che parla co so marìo. No ghe diga gnente. Bisogna che ghe parla. Doman, ea ghe parlarà, doman. Subito! Rosa! Rosa! piaser de ciamare vostro paron. No, Rosa, te prego, no ciamarlo, no ciamarlo, Rosa. Che vol dir sti susuri? No go fato gnente, mi, te giuro, no go fato gnente. Cosa volo che a gabia fato, povera vecia? Ti va via. Ma sì. Che vol dir ste scene? Ghe spiego subito in do paroe par cosa m'alo fato vegnir qua. Par cosa? Parché o ga desiderà mio fio? Par questo? Par questo? Che meravee femo? Par questo? A mi no me basta. Ola, parona! No ghe basta. Tasi ti. E par cosa mo credevea? Per amor credeva. Per amor. E che meriti ga ea par meritarse sto amor? So la mugier de so fio. Par questo mi credo che a me burla. Epur, xe parché so la vedova de so fio che so qua. Eco, brava. Ea vedova, no la mugier. Qua sta a diferensa. De la pietà, dunque. Un dover da compier. Ah, ben, mi da sto dover lo asolvo. No domando asolusion a nesun e faso queo che go da far. Anca ingrata, ea xe. No, fin a sto punto no, no credeva. Ma de cosa? Ma qua nesuno vol farghe gnente. Cosa xe? Xe ea che vien fora co serte rason e se a me tira in lengua, mi ghe rispondo, va ben? No go gnente da rimproverarme. Se se avese da aver un torto solo, o no saria vegnua, o vegnaria co un altro viso e un altro cuor. Mi so cosa che vol dir. Che go sposà so fio contro a so volontà. Contro a mia volontà, sì. E savendo che sposandolo lo destacava da sta casa, vola forse dir che no lo saveva? E lo saveva, e me ne pianzeva el cuor. S'à visto come. Ma no podeva e no doveva esitar. La mia coscienza la gera tranquila. Par cosa dovevino sacrificar la mia e la sua gioventù? Par un'ostinasion iragionevole! Varda come che a parla, sa! E sta ben, e sta ben. Anca ti te strapasa. Eh, via, che quando se se trova di fronte come nu se trovemo, no se pol più misurar le parole. Eh za, parché lori, vero, gioventù moderna, no se ga più rispeto par l'età. E sicome che questo xe el so stil, e sicome che a ga volesto fare de testa sua, ne ga meso contro anche nostro fio. Lu ga meso tra lu e so fio una gran distanza. Ah, so stado mi. Dal momento che el violava a so libertà. E a libertà de fare dee sempiae. La libertà de esser un omo, de aver un'anima. Sa che a ga un serto modo de rispondere, ea. Te lo gavevo dito. Ecola, cusì, come che te a dipinzeva mi. M'è fato el piaser de finirla. Ma sì, ma sì, sfoghite co mi. Anca questo xe un regalo suo, signora. Oh, via de qua, via de qua! E a fasa quelo che a vol, ma ciasi no, scandai no! Ma el vegna qua. Cosa gogio fato mi par meritar de esere tratada cusì? Ea, come ne gala tratà noialtri? Come che lori ga volesto. Gavevino davanti un sogno de vita, un bel sogno. Ma a lu no ghe comodava. Lu gaveva forse destinà n'altra sposa a so fio, e guai a rifiutarse. Cosa ghe inportava che mi ghe volese ben, che mi lo adorase? Forse parché gero povera? E lo diga, lo diga! Gera par questo? Ma lu, caro, col so lavoro el bastava a se steso. No, gnanca questo no ghe inportava. Ben, nesun pol comandarne de mortificarse cusì, de rinegar la vita, la speranza, la gioia, l'avenir, nisun. E Carlo gera mio e mi gero sua, e no podevino lasarse. E mi go dito: "Varda nela mia vita e varda nel tuo cuor. Se nela mia vita ghe xe un'ora sola che no sia limpida, no parlemoghene più. Se nel tuo cuor ghe xe una fede, una speranza che no sia mia, saludemose par no vederse altro. Ma se ti me credi degna del tuo amor, se de amor te te consumi come mi, avanti per Diana, anca contro la volontà dei tui. Amarli, venerarli, rispetarli, questo xe el to dover, ma no metere tra lori e ti un rimpianto eterno." Vedei, in quel momento faseva anca l'interese de lori. Ah, mi a ringrazio tanto, ma che trato gentile, ma che pensiero afetuoso, che generosità, carità peosa! Lu no sa cosa sia l'amor. Ah, l'amor, l'amor, gera ea tuto l'amor. Tuti semo in qualche ora tuto l'amor. Sta ora no a bate a casa de chi che ragiona. E lori? Ragionavoi quando che voeva vederlo infelice? No, cara siora, varda che co so mama no saria stà infelice. E xe apunto questo el punto. Ah, forse ea pensa che mi me sia oposto a sto matrimonio par rason de interese. Pol darse e no pol darse. Che gabia destinà un'altra muger, pol eser e no pol eser. Mi no go da darghe spiegasion a nisun, e tanto manco che a ea. Ma par na rason o par l'altra, queo che go fato, lo go fato e lo tornaria a far pa la felicità de mio fio, quea felicità che iera mio dover de darghe. Quela felicità che mi col me amore go dà veramente. Dunque, cosa me rimprovero? Se a vol aver rason a tuti i costi. Ah, gera da imaginarseo. Ecola, e ringrasiemola anca, che no a ne mete in castigo, seto? Senti adeso, xe tuta la sera che te me tiri a simento, mi credo che saria ora de finirghea, no? No vogio che ti me maltrati davanti a ea. Sior Alessandro, no vogio che par causa mia... No go bisogno de difensori. Che bea grazia. El se figura se vogio restar qua par esere causa de question. E dove vola andar? Cosa vola far? No so, no so, ma ghe confeso che gera vegnua con tante speranse. Xe duro esere soe, sensa difesa. E xe stà questo el tormento più grande de so ultime ore. De lasarme soa inte un paese grando e indiferente. Ma no vogio che ori me acusa de averghe tolto so fio. Dio lo ne ga tolto, a tuti! Ansi, mi gera vegnua qua a portarghe tuto queo che me resta de lu. E so paroe, e so memorie. Un tesoro cusì grande che me par parfin de esere tropo deboe par poderlo custodir. Se fuse morto fra i me brasi, voria esere mi sola a ricordarmelo e a pianzerlo. No, no la diga cusì. I nostri morti no i vol dividerne, ma unir. Ah, se tornase vivo adeso che prova l'angosa de no vederlo più, cosa no farisea par contentarlo? Beh, se imagina che el sia tornà, el ga da esere qua, in sto momento. E la se figura che ripeta in sta casa queo che xe stà el desiderio più grande de so ultime ore. El so desiderio sarà pagà fin in ultima. Ma adeso basta scene. No vogio più che se parla de andar via. Semo d'acordo? E ti dove vastu? In camera mia. Cusì la me asa? Resta qua lu. Xe el paron, xe lu. Mi no comando. Bonanote. Ma cosa vorlo che el fasa? No el vede? Ndemo, ndemo, furia francese, no bisogna tore tuto su a ponta de a spada, a poco a poco, e vola cambiar el mondo tuto su un colpo. Calma, ea ga el sangue che buega, pasiensa. Sì, ma el me strenza fra i so brasi. Ndemo. E asa che ripeta: "Papà, papà." Ndemo, la xe tuta rosa e despetenada. No stè pianzer, no stè pianzer, che no ghe xe gnente da pianzer qua dentro. Xe el primo momento che vedo un viso bon dopo de alora. E pianzè par questo? Ndemo, consoleve. Adeso a sè in casa vostra. Doman, doman ve a farò vedar. E varda, là in fondo, ghe xe un bel orto grando, co dei fruti, dei fiori. La sè che a ve varda. A sè na puteeta. Cosa fareu in mezo a sti veci? E sti veci cosa farai co mi? Vedaremo, vedaremo. Ma adeso, adeso xe tardi. E se sti veci voe anca dormir, e xe tardi, andè anca voi cu. Vedarì, fasì un bel sono, dormì fin a doman matina, e quando che ve svejarì, no ghe sarà più ste ombre, ma ghe sarà un bel sol. Bonanote. Bonanote. Forse ve voremo ben. Oh, mi ve a conto, eh, ma prometeme de taser. Parola! Eo giuro! Dunque, vago a farghe visita a contesa Pivioto. Indovinè chi che trovo? Dona Clementina. E a me slonga a man e a me dixe, voltandose a contesa: "Questo xe uno dei complici." "Odio", digo mi, "complici, cara ea, dona Clementina, ma de che deito se trata?" Salta fora a contesa: Pare che in casa de sior Alessandro el sia un carneval continuo." "Odio", digo mi, "carneval no, ma gnanca quaresima." Sì. Dona Clementina, che se vedeva che no ne podeva più, ea me sbroca fora e ea me fa la intemerata. Ma par cosa? Par cosa? Parché dixe che qua no se ga rispeto più par nisun, che qua vien e se permete dee burle sconvenienti, che a se toe in giro. Sì, bisogna stare un paso indrio. Eco, eco i coragiosi, eco i eroi. In fin dei conti, de cosa se lamentea? Chi xe stada a prima? Ea no me ga mai podesto veder. Ogni volta che a vol dirme na cativeria, la me la dixe, pa un poco go portà pasiensa, adeso basta, ghe rendo pan par fugasa. Del resto, tra mi e ea ghe xe questa incompatibilità. Ea xe vecia e mi no. Odio di clase. Sì. Vecia e ridicola, e ghe fa rabia vederme alegra, ghe fa rabia che me diverta. Ea che no ghe resta più che le novene, i petegoesi. In fin dei conti, nisun la obliga a vegnir, che la staga a casa. Beh, dai, ndemo, vecia, qua te esageri, dona Clementina no xe na cativa dona, xe tanti ani che a vien qua, e se a ga più ani de ti, xe na rason de più pa portarghe del rispeto. No sta ben burlarse del prosimo, eh. Va ben, va ben, e se a tegna so Clementina. Vorà dire che quando vegnarà ea me sararò in camera mia e scominserò da stasera. Adeso no se sta rabiar. Ma varda che originale, eh? E subito a fa el muso. Ma ndemo, vecia, pa sta roba, sta alegra. E se no ti vol altro, mi a mando in malora, sa. Mi proprio ghe dago rason a siora Madalena. Ocore che... Quea xe na pitima e venosa anca. Ah, quea no, no ocore che ghe daga rason, dal momento che ghe la demo tuti. E ora no parlemoghene più. Ma cari siori, voeo che ve diga una cosa? Sentimo. Mi me anoio. Ah, grasie tante. Ma ghe ne sparagna una, me pare, eh. Voria che se fasese calcosa de novo, de straordinario. Me sento indoso l'arsento vivo. Xe la primavera che vien, femoghe onor. Ah, sì. Bonasera, siora Primavera. Sta ben? Ga fato bon viajo? Comanda calcosa? Un risotin de vioe, na fritura de garofoi? E un maestro, no ghe sona gnente a sta primavera che vien, eh? Se figura, se figuri, se poso. Prego, prego. Adeso ne sona l'unica che sa. Sta atento. Maestro, vorrei baciare i tuoi capelli neri. Oe, fra poco so bon de sonarla anca mi, xe 3 ani che ne la rifia, sa? Musica vecia, ma che me xe cara, parché ga acompagnà momento per momento el me amor. El tasa, el tasa, par carità. Ehi, se el taca a ste creature, questo no la finise più. Signor, vegnì ben, e se ghe desimo un tajo, eh? Ma insoma, nisun xe bon de propore calcosa de straordinario? E se balasimo? Senti l'orso che vol balare adeso. Sior Desiderio, e dunque, sta strada? No me ne parla, a so fora de mi. I vol capirla, e sì che ghe go spiegà come do e do fa quatro, che xe necesario, che saria na beesa pa la cità, come parlare al muro. Chi xe che lo ferma più adeso? Senti, Desiderio, sta strada, se te ghè da farla, fala, eh. E co sarà fata, vegnaremo a vederla, te diremo che te si stà bravo, te sbataremo e man, ghe metaremo el to nome, via Desiderio Consina. Ma no sta più perseguitarne co sto progeto, lo conosemo a memoria. Eco, eco come che i se interesa dea so cità, eh? No, ma no, fa n'altra roba, cambia, fa un ponte, na piasa, un casteo, un casoto par buratini, ma sempre sta strada, a forsa de esere nova, xe deventà vecia. Oh, bonasera. Cara dona Clementina. Xe stada in cesa? Eh sì, e semo stade a pregare anche pai vostri pecati. Ah, che predicator, che testina che el ga, un sant'omo proprio. S'à ricordà anca de mi ne so orasion? Ea no ghe n'à bisogno, cosa disea mai? Oh, anca lu qua, maestro. A gran bea compagnia che ghe xe stasera. Da mi no ghe xe pericolo che se i veda sti siori. Come? No i vien da ea? Ma bravi, ma bravi! Ah, vada là, che un poco de colpa la ghe n'à anca ea, sensa volerlo, eh. ma li ga incantai tuti. Xe giusto, del resto, mi no vogio competer coi so meriti. Tutavia, qualche volta me i asa. Scusa, dona Clementina, ma mi so vegnuo sabo pasà. Perché ghe gera siora Madalena, se no sta fortuna no me capitava. Beh, beh, i se senta adeso, cariori. Ben, cara dona Clementina, ea che sa tuto, che novità xe che a ga, eh? Oh, mi so sempre in casa, cosa vuto che sapia? Epur, se se vol saver calcosa, bisogna vegnir da ela. Se sa, calche volta vago a fare calche visita e ora sento contar, ma anca me desmentego subito, mi no go tempo per serte cose, i xe petegoisi. In cesa serte miserie no e riva. Ah, e ora e novità e go mi. Novità, volpeare! Che sentimo, che sentimo? Me racomando, sior Desiderio no vegna fora con una dee sue, eh? Dunque, par, digo par, che ghe sia qualche simpatia tra a muger del sindaco e quel tal pitor che xe gnù zo da Germania a copiare e cese. Oh, te me a conti grosa, sa? Xe questa tuta novità? Povero sior Desiderio, el xe in aretrato, ghe xe altro che simpatia, i se la intende, e co digo mi, i pol credar. El xe un scandalo, la muger de la prima autorità citadina. E sali dove che i se trova? Me vien rosor a dirle serte robe. In casa de l'usier Zobel, che serve el sindaco in munisipio e anca in casa. Ah, i s'à trovà sioba pasà dae 3 ae 5:30, dae 3 ae 5:30, e po domenega, e po geri. E a ga consumà na boceta de profumo, parché ghe n'à comprà una a setimana pasada e una ger l'altra. Lu po, oh, par che el ghe daga da bevar, parché el ga tolto do o tre botiglie de licuori e de rosoli. A sto punto semo, cusì se compromete a cità, parché al sindaco ghe toca sto afar, a l'asesor Sordino el ghe xe tocà da un toco, l'asesor Barzelli anca lu, povareto, el xe consà a partir dae feste, e el segretario comunal, tuti sa queo che no vogio dir, sarà a politica, sarà l'aria del munisipio, sarà queo che volè, ma intanto i nostri boni paroni ne fa far na bea figura. Del resto no saveva gnente. Se sa, serte miserie in cesa no e riva. Oh, ne a conta grosa, sa. Che diavolo che a xe, eh? Sa tuto, eh? Sfido. Queste xe robe de aministrasion citadina. Come se fa a no saverle? Come se fa a no interesarsene? Per el nostro decoro. Parché i forastieri dirà: "Se questo xe el campion, cosa sarà e altre?" Beh, no xe mia robe che se lese su e publicasion queste, eh? Caro lu, che el pecato se lo xe in fronte. E el Signor, nea so imensa giustisia, el ga voesto che ghe fuse questa diferensa tra e done oneste e che altre. Ghe se lo lese in viso. Ora mi digo, le done za le dovaria esere tute come me intendo mi. Come ea? Oh Dio, mi so na pecatrice, ma no go rimorsi de che genere, eh. Za, no ga rimorsi, eh. Ma le muger dei omeni che ocupa na carica publica le dovaria esere tute come Sant'Andrea, che gera deventà come de piera. Mi me maravegio che no ghe sia nisun che vaga a dirghe a sti poveri asini: "Vardeve la testa, orbi, che no si altro." Brava, qua bisognaria promuovere na seduta de giunta comunale par farghe sta comunicasion, ciò. Lu schersa, ma mi me vergogno par queli là. E se a ga da vergognarse par tuti quei che ghe toca de ste disgrasie, la ga da far na vita ben infeise, cara ea. E po ghe xe caso e caso, dee volte condanar xe giusto. Ma dee volte bisogna anca scusar. Sicuro, parché a lu ghe comoda e spose che scapusa. E a xe de na severità. Oh, el me compatisa, ma za el trovarà chi ghe dà rason. Scometo che la siora Madalena la xe de so stesa opinion. No go mai pensà, la varda. Sarà parché mi penso par mi e no ai altri. Voresea dirlo a mi? A ea! Ma se ne lo ga dito adeso che no a se ocupa de petegoesi. Che no a sa mai gnente. Queste del resto xe storie che me piase a mi. E se bevesimo un cafè? Oh, eh? Che ghe lo darò mi. Me ne incorzo, sa ea, che i s'à meso d'acordo par farme zo. Ma no ghe bado. Doman ghe dirò mi a Alessandro che el la meta a posto. Ma siora Alessandra, vol dirlo, sarà inutile. El ghe vol tanto ben a siora Madalena. Va ben, mi taso, taso, finché un giorno o l'altro perdo la pasiensa anca mi. In fin dei conti, no xe che un'estranea. Un'estranea? No se diria. Dona Clementina? No, grasie, xe venare, faso el fioreto. Come? Se ghe piase tanto el cafè! Xe apunto per questo, bisogna rinunsiar a quel che piase tanto, a magior gloria del Signor. Ea la scusa, par far un fioreto, a quao de sti siori gavarese da rinunsiar? Ea, par fioreto, par cosa no staea almanco un giorno sensa dir mal del prosimo? Oh, mi? Oh, me maravegio! Mi me adoloro a vedar i pecati dei altri. Mi no go ea so virtù evangelica, che scusa tuto, che compatise tuto. Mi serte cose le capiso parché so zovine. E mi no le capiso. Parché la xe vecia. Deso mi la stia calmo. Siora Adelaide, come vali i so colombi? Fali rasa? Vol acompagnarme a vedarli? Sì, sì, volentieri. Senti, Alessandro, senti, Alessandro, mi te lo digo parché vedo che ti no te capisi. No vogio che i ghe manca de rispeto ae mie amighe. Ma se xe quea marantega che se no a sponcia no a xe contenta! Va ben, grasie tante, seto. Burasca! Senti, Nina, qua, dai, te si stà pesante, no sta ben far cusì. Mi te go dà rason, ma ti ga torto, va. Xe iresistibile, come a vedo davanti bisogna che ghe diga calcosa. Ma sì, dai, ndemo, deso ndemo de là, dai, te farè pase, ndemo, da brava, ndemo. Mi? Mi domandarghe scusa? El pol spetare un toco? Se a xe inrabiada, pezo pa ea, ansi, mi go gusto. Beh, no ocore che a ghe domanda scusa, ma na paroeta bona. Dai, na paroeta. Xe inutile che i me prega. Varda, stavolta vogio che te vegni de là, ndemo. Ah, sì? E varda invese mi cosa che faso. Vago nel orto a goderme sta bea serata. Signori, chi che me ama me segua. Ah, mi vago nel orto. E posso venire anch'io? E io la precedo. Oh, sì, ciò, tuti co ea, el corteo dea beesa par farghe rabia. No, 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 stavolta vieni de qua, avanti, da bona, dai. No, papà, no poso, proprio no poso. E via che a fa benon, sì. E a fa malisimo, va ben? E deso ndè de là voialtri, no stè darghe cativi consigli, avanti, avanti, andè de là. Ma andemo che dopo i vegnaremo anca noialtri, avanti, andè, andè. Senti, stavolta te ga da far come che digo mi, anca se ti ga quel simpaticon de ingegner da la tua. Ma cosa galo fato l'ingegner? Insoma, no te ga voia andar, eh? El fasa una cosa, el ghe vaga lu. Mi? El ghe diga lu do paroete. Ah, brava, ea fa el mal e mi me toca rimediar. Papà, el vada. No vogio. El vada. Insoma, bisogna fare tuto quelo che a vol, ma ti dopo mostrite cortese. E come? Bruta grinta! Mama mia. A vegneva a veder se i xe tuti morti. So qua, andemo. Eh no, deso che poso averla da soa no aso andar. Se no me dixe na bona parola. No me diga questo, no bisogna, el sa che no bisogna. Ma xe asurdo, xe asurdo sacrificar tuta la vita in sta casa. Asurdo par lu, ma par mi? Par mi l'asurdo saria se fose vegnua qua col mio dolor par meterlo zo come un peso inutile e andar via senza pensieri. Che miseria, che miseria. Ea se afanna a tegner streto nel pugno un ragio de luna e no a strenxe gnente. Se a me vol ben, ea pol serarse in sta casa, serar porte e finestre. Ma ea no a sarà più qua. Ea sarà lontana da sta casa. No vogio volerghe ben. Ah, no a vol? E dopo, cosa gavaralo tegnuo? Chisà, Piero, chisà. Sì, e star qua, a brasi incrosai, a spetare che pasa i bei ani, eh? Bisogna esere più forti dele nostre pasion. Ah, sì? E a vantagio de chi? Dei altri. Dei morti! I xe tuti morti qua drento. Rispettemoi dunque. E adeso el me prometa de no parlar più de ste cose. Siora Maddalena, no ghe prometo gnente. Andemo, che i ne speta. Maddalena. No, no. Oh, brava, brava Clementina, adeso ghiaciamo subito, sa, e faremo la pase, cosa vorla? Mi a ghe so afesionà a chea tosa, in 3 ani che a xe qua, a no so più queo. E cusì a me consola sta so alegria, ghiaciamo subito. Siora Adelaide, i ghe sporca a casa. Chi? So niora, e a go topada sul fato. Sul fato? Proprio là, su a porta, che a se faseva basar. Da chi? Da sior Piero. A se ga tacà al più zovane. Ma ghe zogaria a testa, mi, che a ghe tende a tuti, anca ai veci. E xe robe che me fa stomego. Ma i se basava? I se basava. E se no capitavimo in tempo? Cosa che a me dise? Varda, stavolta questa no a me va zo. A la faso metare fora de a porta, che a ga poco de bon. E la gaveva tante arie, eh? Impertinente e vergognosa. E el pudor, el pudor, questa xe a nostra difesa. Ma che a la vedea, el pudor no la sa gnanca dove che staga de casa. E cusì ghe capita che se trova a far l'amor drio e porte. Quando che xe un momento da perdare. Va, vago a ciamare Alessandro, bisogna dirghe tuto. Ah, no? Par carità, no me toga el divertimento de farla deventar rosa, che ne ò ingiotie tante de le rabie per conto suo, che me vogio dar na sfogada, ma na sfogada! Qua se trata de onor de a casa, dona Clementina, no, no fasa scandalo, par carità. Eh, a sa che dona che son. Gnente, gnente, pianin, sensa che para, sensa farla sigar. Coi guanti, come xe mio costume del resto. Ghe vogio far capir che so tuto, che go visto e so prodese. Me pare ancora inposibile, ma caspita, a go proprio vista. Ma Madalena se n'à incorta? No, no, gnente, no a sa gnente. Ma senta, mi francamente me so sempre maravegiada de a deboesa del sior Alessandro. Prima tanto odio, e dopo, co a ga vista? El ga caeà subito. Caeà? Caeà? Altro che caeà! Ma ghe verziremo noialtri i oci, xe nostro dover sacrosanto. La tasa e torna. Mi no so se sarò bona de tasar. Eh, alora me lasa far a mi. Avanti. Par carità, no me rovina tuto, eh. Siora Madalena, prima me so un poco risentia de so paroe, ma deso che a nuvoa xe pasada, mi go un temperamento cusì, ma no vogio che semo nemighe, saria un pecà, e po ghe despiasaria tropo a sior Alessandro. Brava, brava dona Clementina, cusì me piase. No parlemoghene più. Riconoso anca mi de aver eceduo, ghe domando scusa. Brava, cusì va ben. Qua, dunque, femo quatro ciacoe in bona armonia. E anca mi, par mostrarghe che no son proprio vecia da lasar in un canton, vecia da brusar, me metarò a parlar de calcosa de poetico, de ideae, de amor. Oh, eco un discorso che me piase. A voria saver cosa che el sa de amor lu, eh. Brava dona Clementina. Sentimo a so opinion su l'amor. Oh, mi proprio go poco da dir. Mi conoso l'amor del prosimo e queo ne o ga insegnà Gesù Cristo. Quanto a che altro... E queo che ne ga insegnà Adamo? Preferiso sentir queo che me conta Iori. Ah, mi da parlarghene no so bon. Ai me tempi o go fato, ostrega se o go fato, e o faria ancora volentieri. Voria saver come che fa el maestro a far l'amor, mi. Oh, non lo dica, non lo dica, par carità. Lui che sona "Vorrei baciare i tuoi capelli neri". Ma co a musica se guadagna da magro, e ora come se fa a tore muger? Oh, ma che anima candida, par lu l'amor xe el matrimonio. Oh, e par lu cosa xeo? Par mi l'amor xe l'amor. E el matrimonio xe na variasion, no a specie. Del resto, maestro, anca maridarse no xe na gran cosa, sa. Ah, na busara, na busara, aver o no aver soldi. I besi no xe necesari. E varda el me barbier, el ga tre fioi e uno in viajo, ciò. Beh, lu no se lamenta. Sa come che el fa? El ghe ne mete in castigo uno ogni sera. Cusì, in sta maniera, ghe n'à uno de manco da mantegner, no? Questo xe el matrimonio! Ma nualtri parlemo de amor, de matrimonio, e no pensemo che in sto argomento chi gavarà e novità più importanti de contarne sarà siora Madalena. Ghe semo. Beh, ghe semo. Che novità ga da contarne? Mi no savaria proprio. Ma se ghe ne parla tuta a cità, se sa. I ne fa de misteri? Anca lu, sior Alessandro. Cosa gh'entro mi? Lu, sior Piero, el me giuta. Via, el se confesa. I se confesa tuti do. Oh, e digo, ma che storie vien fora? Oh Dio, forse go dito na cosa ancora prematura. Oh, i me perdona, i me gaveva asicurà che gera vero. Ma de cosa? De Iorido. Ma se me so sbaliada. No xe vero gnente. Siben che mi saria orgoglioso che fose cusì. A ogni modo, no toca a mi smentir. Toca a ea, siora Madalena. Ah, mi, che i ghe creda o no i ghe creda, no me ne inporta gnente. Oh, me despiase, me lo faseva a fin de ben. Ma cosa ve gaveva dito? Le varda in viso chei do pintoni. Sento odor de truco. Ti te vedi mal dapartuto. Beh, beh, senti, Desiderio, sta strada xe proprio un'idea da mato, sa? Va, che vol in mente a strada. Prima de tuto ghe vol i milioni, e el comun xe in malora, secondariamente no a xe necesaria, in terso logo... E in terso logo bisognaria demolire el palaso Gradenigo. Questa xe na rason che no conta. Come no a conta? Conta moltisimo. E o dixe lu? E o dixe tuti. Mi no, quindi no xe tuti. Xe un palaso belisimo, antico. Antico pol darse, belisimo no. A mi no me piase. E via, no pol negare che sia beo, eh. Ma andemo, cosa xeo? Quatro colone, ghe vol, altro ghe vol. Me pare inposibile che el diga sul serio. Ah, digo sul serio, sì, el xe bruto, brutisimo. Mi me apeo a lor signori. Se se apea a mi, ghe dago torto. Ah, tortisimo. Mi no me ne intendo. Ah, sì. I go tuti contro, eh? Par via de sto palaso. Ben, ben. E dopo canti, amori e discusioni, gavemo fato tardi, eh? Xe tardi. Ma sì, xe proprio tardi, bisogna che vaga. El me compagna, sior Ogniben? Ah, sì, grasie. Dona Clementina. Arrivederci. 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 Siora Adelaide, la reverisa. Sior Alessandro. Patron. E ti vien qua, vien qua, avanti. Gasto sentìo, tuti te acusa, tuti! I me acusa? Sì, sì, mi xe un toco che te spio, sa, e che sofro. Ma disea, forse me sbalio, forse vedo de ombre, ma ste ombre e vede anca i altri, se pol vivare cusì? Ah, se el ghe bada a queo che dixe a zente. E a zente parla parché a vede. Senti, ti te si parona de far quel che ti vol, ma fare scondagne qua dentro, no! Mi vojo savere a verità, tuta a verità! Sto idilio soto i me oci, sensa che me ne incorza, el xe ridicolo, va ben? El xe ridicolo! Te par posibie vivare cusì? Te par posibie? Se te fusi mia fia, saria un'altra cosa. Te podarisi inamorarte, te podarisi maridarte, e te sarisi sempre mia fia, ma ti no! Mi te go dito, go fato fadiga a acetare sta roba. Adeso, adeso se ti ga lu nel cuor, ea xe tuta n'altra roba. Se lu xe in sta casa, vol dir che xe dentro a sta casa. Te par posibie? Te par dignitoso? No! Mi te parlo calmo, sa, e te giuro, te giuro che faso na gran fadiga. Ma so ragionevole. Ti te si giovane, te te ga iluso, xe giusto, xe umano, e mi poso sofrir, ma farme rider drio, no! Saria legera e cativa. No, no xe vero. No pol esere vero. El gabia fiducia in mi. Se le aparense me condana, e distrugeremo anca le aparense. Nol vegnarà più qua. Ghe lo dirò mi, e el troverà una scusa. Peso, peso, i diria che o go mandà via pa tegnerte qua, pa tegnerte schiava. Mi no vojo che esere cusì, no vojo esere tratà da tiran. E ora cosa devo fare? No lo so, no lo so, no lo so. El gabia fiducia in mi. Ma dime, ghe vusto ben? Lu el pensa solo a questo, che no lo abandonerò mai, che ghe sarò sempre vicina, che le ore tranquile che ghemo pasà insieme se ripetarà ancora. Eco, visto? Eo sentiva, eo sentiva, eo sentiva che iera vero, te me trati come un puteo, come un sempio te me trati, varda. Ma par cosa se tormenteo? Co ghe digo de no, el me creda. Podaria desmentegare cusì el me dover. Eco, dover, sta parola, sta parola che xe a pegiore che se posa dirghe a un'anima adorada. Ma se ti o vol ben, dimeo, dimeo, te prego, dimeo! El sia bon, El me asa star, go dito a verità, no ghe scondo gnente, no cerca più in là. Ipocrita, ipocrita, varda, te me fa rabia co quel viso impasibile. Ma cosa credito? Te lezo nel cuor, mi sa. Cosa credito? De eser necesaria a mia vita? Va, va, te dovevi difenderte prima da sta pasion. Adeso, adeso xe tardi, parché el tradimento, parché xe un tradimento, el xe consumà. Tuta a to arte xe l'inbrogio, inbrogio prima, inbrogio dopo. E vojo darghene fora, sa. Me par de sofegarme in sto mistero. Basta, no diga altro, no ga dirito. So qua per far tuto quel che el vol, ma no el me trata mal. Se capise che sofro, el me compatisa, el sia bon. Lu el xe el mio protetor, e el continua ancora cusì. E el me creda. No ghe vogio e no ghe vorò ben, e vedarà. Se anca ghe fuse in mi una lontana simpatia, visin de lu la vincerò. No vede che no domando altro che de esere tranquila? E lu el me confonde, el me tortura, el me mete spavento ne l'anima. Dunque, no ti ghe vol ben? No. Varda, te me cavi na piera da stomego. Perdoname, perdoname, sa, me so scaldà, no gera giusto. Ma cosa vusto? Deso sto temporal el pasa, el pasarà, e ti te si tranquila, no xe vero? Te tornarè tranquila. Sì, sì. Ma dime a verità, te galo parlà? Dime, te galo parlà? Sì. Imagino, chisà che promese, che idilio. E ti magari ciapà cusì a l'improviso te gavarè dà qualche speransa. No, no! Ma megio cusì, megio cusì. Sarà più facile finirla. Del resto, gera evidente sta to simpatia e te volevi anche sconderla, ma ai oci de chi che vol ben, certe robe no se sconde. Te lo spetavi co na certa trepidasion. E mi te vedeva, sa. E del resto, ti te si na natura fantastica. Chisà, chisà, digo mi, ne la me mente, mi so afesionà, e diseva: ma ea pensa a Carlo, no vojo ofender la so memoria, ma el cuor, el cuor, queo un pocheto el te tradiva. E mi, sucede sempre cusì, te vardava, sa, anche stasera quando dona Clementina se ga permeso quee paroe, te geri paida come na morta. E mi quando che o strapasava un pochetin, disi a verità, disi che un poca de rabia nei me confronti ti a gavevi, disio. Par cosa vao in serca de ste cose? No, no, cusì, par asicurarme. Povera Madaena, ti ga lotà, ti ga soferto, ma ti ga vinto. E mi te ringrasio. Mi, cosa vusto? Te vojo ben, so afesionà, te si a vita qua dentro. Ma chisà quanto che ti ga pianto, no xe vero? Sì, papà, tanto pianto, chisà, tanto pianto. Chisà se te fusi stada libera, come che te ghe sarisi corsa incontro, te garisi dito: "So qua, te vogio ben, vogio vivare a to vita." Ma cosa diseo? E invese te te dibativi tra a paura e el rimorso e a pietà pa sto povero vecio. Papà! Ma che papà, ma che papà, va da lu, cori, via, via, no te vedi che te mori d'amor? Oh, e a Santina che iera vegnua qua, tuta lacrimosa e contrita, e po al pasare del primo omo, vergogna, vergogna, mi che te portavo cusì in alto, che te metevo cusì in alto, e invese no iera che in serca de marìo. E el primo te o ga portà via co a violensa, e el secondo te o preparavi co a furbaria. E adè sì, e adè sì te conoseva, e adè sì gavea rason. Sì, ghe vogio ben a Piero, xe inutile lotar. A che scopo? Andarò via, sì, via, via! Se restase qua adeso me aviliria. Vogio sentir tuta la dignità del mio amor, za che lu no capise tuta la dignità del mio sacrificio. No, no vogio pianzere. Go pianto abastansa, come go soferto. Go pasà de chee note che lu no pol gnanca imaginar, lotando tra el pasà e l'avenir, ciamando Carlo parché el me salvase. No profanar quel nome! Lu lo profana! Tuta a verità vogio dirghe. No xe vero che mi sia qua parché so la vedova de so fio. Par lu, So l'apagamento del so egoismo. L'alegria, la gioventù che lo anima, che lo scalda, che lo fa desmentegar. Lo go visto giorno per giorno riatacarse a la vita. Ai so amici xe isteso. Chi de lori me podeva insegnar a ricordar na volta sola al giorno el mio Carlo? Nisun. Se gera malinconica, i faseva de tuto perché tornase alegra, unicamente perché lori gaveva bisogno de alegria. So muger sì, gavaria podesto aiutarme a vivere de che care memorie, ma no a ga voesto. Ansi, se pianzeva, sentiva che violava un dirito suo, esclusivo, geloso. Va ea sola, so la vedova de Carlo. Ma questa xe ansi una ragion de risentimento. Dunque, semo tuti ne l'equivoco. Lu me ga verto i oci. Lu m'à spià dentro l'anima e el m'à costreto a vardarghe anca mi. Adeso go visto tropo. Adeso vago via sensa rimorsi! No, Madaena, Madaena, te prego, non abbandonarmi, non abandonarmi! Vado via! Me lasa star, vado via! Madaena! Ghe semo? Sicuro. A che ora parte? Ae 4. No ghe xe più speransa? Ma che, el matrimonio xe combinà, par intanto i va a stare da na sosia de lu. Ma, beato lu. Chi? So mario. Ciò, mi voria esare in lu. E invese me trovo in leto giasà. Che beesa eser giovani. Va, ti ga rason. Esere zovani, avere tuta la vita davanti da goder, mi me domandaria se el mondo fose da vendar, varda. Ah, ghe xe ste puteete che da un giorno a l'altro e se fa done, co e so bee formete, co na serta maisia inte el muso, e te sbocia fora che manco te te lo aspeti. Ancuo te ghe darisi na piavoa da zogar. Doman te zogarisi ti con quee cocoe. Ah, no vedo l'ora che a sia partìa, varda. Mi garia credesto el contrario. Ma che xe un gusto star qua a spetar che a parta, contar i minuti e po saludarse, comovarse. Senti, mi ancò, xe pezo de ieri e pezo de doman. Go a freve doso, voria indormesarme e svejarme a cose fate. Po sti ciasi, sti susuri, ste robe da preparare, fame na carità, fame na carità. Va, che sarà question de poco ormai. Ormai dovaria avermene fata na rason, e invese no. Me dago de a bestia 10 volte al dì, ma no so bon de rasegnarme. Bisognarà butar par aria tuta a casa pa no ricordarse a ogni paso, cambiar tuto. Credime, credime, a vita xe bruta, varda, bruta. Ah, bruta, bruta. Anca mi ancuo a go un serto maeser, a go paura de morir. Mi creparia cusì volentiera. Cosa faso a sto mondo? In cosa poso sperar? Eco, sta parola, sperar. Me vardo atorno, nisun. Ti ga to mojer? Mi a son solo, a suo tempo no go pensà, e adeso oramai? Mi so più solo de ti, mia muger, e chi a capise più? E a vive par conto suo. Mio fio scomparso, ea che scomparise, e a casa che se svoda, sta casa granda che dovaria esere piena de sighi, de vosi, de alegria, e invese a poso girarla tuta, da soto a sora, camera par camera, sensa incontrar nisun, sensa darghe fastidio a nisun. Credeme, voria morir. No afanarte, che moriremo, purtropo. Cosa farò? Cosa farò? E cosa faremo tuti? Anca noialtri se gera abituai. Beh, no parlemone altro, no parlemone altro, va. No, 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 Lisandro, no poso. A go da farte na confesion. Asa che te a fasa. Lisandro, no ridare, eh? A go paura de esare inamorà. De chi? De ea! De ea! No, no dir senpiade! A so inamorà de Madaena. A me fa ben a dirteo. E dirmeo a mi. Tuti ghe ne semo inamorà. Piero che se a porta via, mi, Anselmo e Ognibene, che restemo a boca suta. Varda che no go voia de schersar. Tuti ghe ne semo inamorà. Anca ti, del resto. Te ripeto che no go voia de schersar, va ben? Anca ti, anca ti. Ma vardate inte specio che viso convulso che ti ga. Ciò, ma digo, sisto inbriago? Cosa sesti, sesti? Deventisto mato? Te me credi capace de questo? No pol esare, no pol esare. Me ne saria incorto, lo savaria anca mi. Ma varda che vergogna! E forse i altri i lo pensarà de mi, questo! Te giuro, te lo giuro su la mia anima, come un papà, e dei me sentimenti no ghe xe gnente che no posa dirghe a tuti. No te me credi? No te me credi? Ma sì, ma sì, te credo, te credo. Che mal ghe xe se anca nel nostro cuor se ga svegià un poca de quea poesia, de quea grasia che spande intorno na dona giovine e bea. E se trata tuto al più de na fumana che pasa, de na inbriagadura che se ciapa quando che se se indormesa ai soi de a primavera. Su, su, fate cuor, no abaterte cusì. Ma ti mi va sempre a l'esagerasion. Te me ga meso doso na vergogna, na paura, varda, basta, basta, no ghe ne parlemo più. Si può? Ero venuto per salutare. Sì, sì, el vegna pur vanti, el se comoda, el vien subito. Signor Alessandro. Ga un pocheto de mal de testa. Se sa, capiso, xe el dispiaser. Anca mi no so se poso dir come amico de casa. Sì, insoma, quando che si pone l'afeto, insoma, dispiase, eco tuto. Bel discorso! Cosa vorla che diga? Se fasa coragio. De cosa? Beh, quando si pone l'afeto, quando l'amicizia, sì, insoma, se ghe vol ben a na persona e questa va via, xe un dolor. Ghe asicuro che no go dolori de nesun genere. Cosa ghe xe de strano che Madaena se marida? E mi che ghe go fato da papà, no poso che eserghene contento. No ghe pare a lu? Certo, giusto, non ci avevo pensato, d'altra parte, sì, insomma, ecco, tante congratulazioni. Me fa vegnere el mal de stomego co a voia che ghe n'ò. Ciao, ciao, Lisandro. Vusto che te diga, me pare inposibile. Perché te si mato? Perché te ga a testa de sora el capeo? Perché no te ragioni? Cos' che ti salta? E done e ga da maridarse? Cosa vuto che e staga a sto mondo? Pa farghe compagnia ai veci come ti o come mi? Ti ga rason. A mi me pare che me manca a tera soto i pie. Tuti qua, grazie. Semo vegnù a saludarla prima che a ne asa. Adeso scominsia una nuova vita. Qua, che ve varda tuti amici boni. Ah, troverò ancora dei visi come i vostri. E la calma de sto canton lo trovarogio ancora? Madalena, te trovarè tante altre bee cose che qua no ghe xe. E te sarè ancora felice. Lo spero, vogio eserlo. Ma xe ben triste che ea trova l'augurio solo nel giorno in cui aso a so casa. Forse un giorno te capirà. Ansi, varda, xe megio de no. Resta cusì, cara, col to bel viso fresco e i to cavei scuri. Voria dirghe tante cose. Ti lo sa, ti lo sa che te go fato veramente da papà. E tuto queo che te senti dir de mi, el to dover xe de giustificarme. E lu cosa farà? No pensare a mi, no pensare a mi. Qualcosa farò. Sii felice. Te brusa, eh, vecio? E a ti? A mi gnente. E a mi manco. Ah, te me ga un serto muso. El muso de tuti i giorni. E par cosa no t'asto fato vanti? Cosa? Madalena, varda che ti ga i minuti contai. Sì, vago, vago. Sior Ognibene, gnanca el me saluda. Non avrei mancato prima della partenza. Beh, qua, che a saluda mi par tuti. Che a sia benedeta. E a varda, no scherso più. Adeso son serio. Xe inutile lamentarse se a va via. E a ringrasiemo ansi de queo che ne ga dà de alegria, gioventù, gioia vera. E a vaga, e a vaga a fare el so nio. Questa xe a stagion. Mi a vardo da qua, da l'alto de ste piramidi, i 60 che i sonarà presto. E quando che i sonarà i ga da dare serti boti che fa fredo. E i so ani invese, e xe come e campanee de a matina, che fa el so din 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 par avertir che bisogna svegiarse e viver. Ea fasa bon viajo. Noialtri parlaremo sempre de ea. Ea pensa qualche volta a sta casa, ai amisi. Grasie, sior Desiderio. Mi sento tuta la dolsesa de le cose che i dise e che i pensa. Papà. Anca mi, sa, voria dirghe qualcosa. Ma sa, ea me capise? Fa bon viajo. Qualche volta scrivi. E scusa se no semo stà capasi. Papà, papà, no dir cusì. Ti me ghè acetà, sola, piena de angosa. Te me ghè fato quasi rinasere qua dentro. Mi te ringrazio, mi te domando scusa se te aso, se vago via, se no resto qua a darte a forsa dopo tanto dolor. Maddalena, xe ora che ti vaghi. Vago, vago. Adio. Adio. Un baso ancuo. Qua. Sta alegra e sii una bona muger. Grasie. Adio. Adio. Adio, arrivederci, Sandro. Buonasera. Buonasera. Arrivederci. Cosa gasto da vardar? Ti me pari un leon ne a gabia. Te dago fastidio se ziro? No, zira, zira finché ti vol. Avanti, avanti. Disio, disio come che dise tuti, che mi no dovaria esare adolorà, vero? No se pol, no se pol afesionarse a qualcuno. Avanti, zo, dio! No, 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 no xe strano, xe giusto, ansi. E mi te capiso e te compatiso anca. No ghe xe gnente da compatire, e me maravejo, e xe ora de finirla, e dei me sentimenti so mi l'unico giudice, e no vojo che me stè atorno come tanti inquisitori. Ti xe ti che ti te meti in mente de certe cose, ma nisun te tormenta qua, ti xe paron de fare tuto queo che ti vol. Va, va, che te conoso. Ma par cosa ti scaldistu? Metete quieto, ti ga bisogno de calma, Alessandro. Pasarà, pasarà anca sto dolor. Ti no te xe fato par sofrir tropo tempo. E te vedarè che fra qualche tempo te tornarè a esere queo de prima. Te o digo mi, no abaterte. Intanto no meterte in mente dee cose iragionevoi. Chi vusto che te vogia mal qua? Mi? Ma via, dunque. Eco, vedisto? Te me fa rabia a sentirte parlare cusì. Te me trati come che fose un puteo, come un mato. A sentirte dire ste robe me dà fastidio, go qualcosa atorno de mi, un sospeto, qualcosa. Avanti, se gavè de acuse da farme, fora, parlè! Varda, Alessandro, che tute ste robe che te senti atorno de ti, no e sia piutosto dentro de ti. Avanti, avanti, no te go mai visto cusì felice, felice parché mi sofro, felice parché a xe andada via, parché nel vostro picolo serveo, nea vostra picola anima no ghe xe che del mal. Vuì spaventarme, vuì meterme davanti dee ombre. No, per Dio, no, no! E mi rido, rido de ti e de tuti, e in barba al mondo intiero ve digo che quea tosa iera un anzolo che me porta via el cuor. Te basta questo, va ben? Sistu contenta? Te basta questo par scandaizarte? Questa xe bea. Ti te reclami a to libertà de esere scontento e ti vol torme a mi quea de esere contenta. No, questo no. Tuti par conto suo. Ti co a to anima, mi co a mia. Te geri contenta parché no te voevi che ghe voese ben. Come no ti capisi gnente, Alessandro. Za, parché deso te pensi che a desmentegarò, che a me desmentegarà, te o lezo nei oci, varda. No ti capisi gnente. Za, no capiso gnente, parché te toco nel vivo, parché te mostro a to cativeria. Ah, povero Alessandro. Avanti, avanti, disea quea parola che te brusa i lavari, avanti, disea che te geri geosa. A questo te arivavi. Sì, gero geosa. Te me credevi capase de questo? Ti! Ma no, ma no. De ti, gelosa. Oh, Alessandro. Ma de chi? De mio fio, Alessandro. De a so memoria. Ti no ti xe bon de parlar che de ti co ti parli de ea. Ma cosa me inporta a mi de questo? Par mi, ea vol dir mio fio. Gnanca adeso no ti capisi. Povero Alessandro, come semo distanti, come no se intendemo. Ma vieni qua, vieni qua, te o dirò ciaro, a paroe tonde, parché ti serte poesie de l'anima no ti e capisi, Alessandro. Sì, mi ancò so contenta, so felice. E xe el primo giorno da quando che el xe morto, parché ancuo el torna mio, sastu, el torna mio. E ancuo, andando via co un altro, ea me ga restituìo mio fio. E a so memoria oramai a xe tuta mia. Ea ga rinunsià par senpre, Alessandro. Da quanto tempo che spetavo sto momento, ogni soriso che vedevo su a so boca, e gera una picola speransa che naseva nel mio cuor. Mi, da sola, nel mio canton, ne ombra, sentivo che el me Carlo tornava a mi, par quanto che ea se destacava da sta casa. Alessandro, mi ancuo a Madalena ghe vogio ben. Ghe go fato di auguri, Alessandro. E te giuro, i gera sinceri. Pensa, ghe devo a ea se ancuo torna ancora mama de chel fio che a m'aveva tolto. E adeso dime, chi xe stà l'unico fedel? Ea, che se sposa? Ti, ti xe tornà ancora a scaldarte, povero vecio tronco, al calore de quei 20 ani? O mi, che go spetà? Sola, sicura, sensa altre speranse, e co lu sempre nel cuor. E ti vol che me spaventa se ancuo te vedo adolorà? So che doman ti sarà un altro. Te me tegnevi sempre cusì lontan, te dovevi starme visin. Ma no gera mi, Alessandro. Ti te soridevi a la vita. Mi a la morte. Do strade diverse batevimo. Ti da una parte e mi da un'altra. Mi no son stada, no son e no sarò altro che mama. Ti te pol eser tante altre cose, Alessandro. E dunque ora no rimproverarme chea calma che ancuo ti me vedi nei oci. E a casa, che a ti te pare voda, Alessandro, par mi a xe tornà ancora cara e serena come una volta. Me pare che el sia tornà da un gran viagio, che el sia de là, che el se riposa, e provo na gran dolcesa a fare siensio, parché no lo svegia. Che abi pasiensa, Alessandro.